န်ရဲ့သဘောဆိုပြီးတော့ဒါမနေ့တုန်းကပြောခဲ့ပြီးပါပြီဒါဝိပဿနာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အခြေခံလေးတွေပေါ့နော်သိသိသိလိုက်တာလေးတွေခနေ့ကတော့ဝိပဿနာဆိုတာဘာလဲဆိုတာသေချာသင်ပေးရမယ့်နေ့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဝိပဿနာဆိုတာဘာလဲဆိုဝိပဿနာဆိုတာဘာကိုရှုရတာလဲဆိုရင်ဝိပဿနာဆိုတာအာယုံကိုရှုရတာဝိပဿနာဆိုတာအာယုံကိုရှုရတာအရှုခံကဘာလို့အာယုံတုံးရင်ဝိပဿနာဆိုတာဘာရှုရဆိုသူကလာပြောကြတာများပြန်ရုပ်တည်နိုင်နေဘောလို့ပြောတယ်အဲ့တော့ရုပ်တည်နိုင်နေဘောဆိုတော့လေလူကဟုတ်တယ်လို့လို့သိတယ်လို့လို့ပေါ့နော်ဒါနဲ့ရုပ်တည်နိုင်နေရှုရတာဟုတ်တယ်ရုပ်တည်နိုင်နေကဘယ်မှာတော့ဒီကရအဲ့လိုမစဉ်းစားကြဘူးနော်ရုပ်တည်နိုင်နေကဘယ်မှာတော့ဆိုရင်သူပြောဘာပြောမှန်းမသိတော့ဘူးဟုတ်လားအဲ့တော့အဲ့ဒါဘာလဲဆိုလက်တွေ့ဝိပဿနာအလုံးမလုပ်ဘူးသေးလို့လက်တွေ့ဝိပဿနာမှာဘာလုပ်တာလဲဆိုဝိပဿနာဆိုတာဘာကိုရှုတာအာယုံကိုရှုတာအဲ့လိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်ပြောရမယ်ဝိပဿနာဆိုတာအာယုံအရှုခံကအာယုံမှတ်ပြီနော်အရှုခံကအာယုံအဲ့တော့အာယုံဆိုတာဘာလဲတို့ဝိပဿနာရှုတော့မယ်အာယုံကိုရှုတော့မယ်ဆိုအာယုံဆိုတာဘာလဲဆိုသိဖို့မလိုဘူးလားလိုလားဘူးအဲ့တော့အာယုံဆိုတာလူတိုင်းသိတယ်မျက်စိလေးမှိတ်လိုက်မျက်စိလေးမှိတ်ပြီးတော့လေဟာလာမျက်စိလေးမှိတ်ပြီးတော့မဟာမြတ်မုဏိဖုရားသုံးမဟုတ်လဲရွှေတကုံဖုရားသုံးမဟုတ်လဲကြိုက်ထီးဖုရားယူမျက်စိလေးမှိတ်ပြီးအာယုံပြုတ်ကြည့်လိုက်ကိုယ်ထဲမှာပေါ်လာလိမ့်မယ်အဲ့ဒါအာယုံပဲလက်တွေ့ကြကြဝိပဿနာဆိုတာအာယုံကိုရှုတယ်အာယုံဆိုတာဘာလဲမျက်စိလေးမှိတ်ပြီးတော့လေကိုယ်အိမ်ကိုပဲအာယုံပြုတ်ကြည့်ကြည့်နော်ဆန္ဒတော့ဟလာဒီဖျားကြီးကိုပဲအာယုံပြုကြည့်ကြည့်ဒီဟလာရံအောင်မြင်ဖျားကြီးကိုပဲအာယုံပြုကြည့်ကြည့်စိတ်ထဲမှာပေါ်လာလိမ့်စိတ်ထဲမှာပေါ်လာတာဘာလို့အာယုံအဲ့ဒါကိုဝိပဿနာရှုမှာဒါကလက်တွေ့ကြကြပြောလိုက်တာစာလို့ဆိုရင်ဘာလဲဆိုအာယုံဆိုတာစိတ်နဲ့စေတသိက်တွေကျက်စားရာကိုခေါ်တယ်ဆိုပြီးတော့ဒါစာလို့ပြောတာအဲ့ဒါဘယ်လိုလဲဆိုဥပမာအစင်းเนาะအစင်းအစင်းဆိုတာဘာလဲအစင်းဆိုတာကဒီဝိထုပစ္စည်းတွေမှာအစင်းရှိတယ်ခုကျွန်တော်နောက်မှာလည်းဒီဝိထုပစ္စည်းတွေရှိတာပဲသူတို့မှာလည်းအစင်းမရှိဘူးလားရှိတယ်ဟိုရှေ့မှာလည်းအစင်းတွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်စိတ်ကမတိလို့ရှိရင်အဲ့အစင်းကအာယုံမဖြစ်ဘူးစိတ်ကအဲ့အစင်းကိုသိမှာအဲ့အစင်းကအာယုံအဲ့ဒါဘာအာယုံယူပါယုံဟောအစင်းနဲ့ယူပါယုံနဲ့မတူတော့ဘူးအစင်းကတော့ကိုမသိလဲအစင်းပဲသိလဲအစင်းပဲဒါပေမဲ့ယူပါယုံဆိုတာကိုစိတ်ကသိလိုက်တဲ့အစင်းကိုမှဘာခေါ်တာယူပါယုံကိုစိတ်ကသိမှပဲအဲ့ရအရှုခံဖြစ်မှာကိုစိတ်ကသိတဲ့ဟာကိုပဲကိုကဝိပဿနာရှုလို့ရမှာကိုစိတ်ကမသိတဲ့စိတ်ထဲမှာမပေါ်တာကိုဝိပဿနာရှုလို့ရပါမလားအော်မရဘူးအဲ့လိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိရမယ်အဲ့တော့ဝိပဿနာရှုတယ်ဆိုတာဘာကိုရှုမှာလို့ဆိုယူပါယုံကိုမျက်စိနဲ့ကြည့်လို့ရှိရင်ဘာကိုရှုမလဲယူပါယုံကိုရှုမယ်နားကကြားလို့ရှိရင်ဘာကိုရှုမလဲတတ်တာယုံကိုရှုမယ်နှာခေါင်းကနမ်လို့ရှိရင်ခန္ဓာယုံကိုရှုမယ်ရှာကဆိုရင်ရတာယုံကိုရှုမယ်ကိုယ်ကဆိုရင်ဖောရပါယုံကိုရှုမယ်စိတ်နဲ့ဆိုရင်ဘာရှုမလဲဓမ္မယုံကိုရှုမယ်ဟောအရှုခံတွေပေါ်လာလိမ့်မယ်ရပြီနော်အရှုခံတွေဝိပဿနာအဲ့လိုသိရမယ်အရှုခံတော့နေဘာမှမသိဘူးဖြစ်နေကျွန်တော်တို့ကခုကမေးလိုက်လို့ရှိရင်ယုတ်တည်နေတယ်ပြောနေတယ်။သူကယုတ်တည်နေတယ်ဆိုတာအရှုခံကဘယ်နေရာရှိလဲဆိုသူမပြောတတ်တော့အဲ့ယုတ်နိုင်ကဘယ်နေရာရှိလဲဆိုသူကလိုင်းဟိုဒီခေါင်းပဲပြမလို့ခြေတော့ပဲပြမလို့ဘိုက်ပဲပြမလို့နှာခေါင်းပဲပြမလို့ဖြစ်လာပြီ။မဟုတ်ပါဘူး။အဲ့တော့ဝိပဿနာဆိုတာအရှုခံကဘာတော့အာယုံနော်။အဲ့ဒီကနေ့အာယုံကိုဝိပဿနာဘလို့ရှုတယ်ဆိုတာသိဘူးကဒီမနောဒွာနဲ့ဓမ္မာယုံဆိုတဲ့ဖြစ်စဉ်လေးကိုသင်ပေးမှာဝိပဿနာဘယ်မှာဖြစ်တာလဲဆိုတာနှလုံးသွင်းနေမှာပါအဲ့တော့မျက်စိကမြင်တယ်နားကကြားတယ်နှာခေါင်းကနမ်းတယ်ရှာကစားတယ်ကိုယ်ကထိတယ်စိတ်ကတွေးတယ်ဆိုတာကိုယ်ခန္ဓာထဲမှာဘလို့ဖြစ်နေတာဆိုတာဖြစ်စဉ်ကိုသိရမယ်ဒါပနေကအစဉ်၅မျိုးလေးကိုစတယ်ဟောစဉ်ဆိုတော့အားလုံးသိတယ်မျက်စိနဲ့အစဉ်နဲ့တိုက်ရင်မြင်စိတ်ဒါဟောစဉ်နားနဲ့အသံနဲ့တိုက်ရင်ကြားစိတ်ဒီဟောစဉ်ကသိပြီးသားဖြစ်သွားပြီဖြစ်စဉ်မသိဒ
Jono biasa ni asin ada dah, mien ada hote. Belu jono kan ada apa? Belu mien ni ada suaja. Mesti dia pisen no, pisen mesti mana jen ni awi doa ya boh. Wibat na jen lo mien awuza. Elu ni, hala pisen lo jen lo mien ada. Pisen o mesti ubi. Ayo, di mana jono doa? Alung a. Oh, di mana biasa o doa balik kalah doa. Dapali lelu wa alung alat jen mara jalan mau bau. Anu doa, mana doa ni demai onti jauh pali ni ne teh ni dah. Di beka aku jenaruh sekhu doa ya lo korang mielungu doa ya so bau tegabau kupora di beka lenyang ni wen lo tu tegabau itu ini lenyang wen tara itu doa ya so bau tegabau di ayong ye wen ya kupora doa ya so itu di beka mielsia sekhu doa ya so raga tu ayong wen mo tegabau itu di beka sekhu doa ya di beka bago sen o ayi mielsi นะตั้วပြီးတော့ဝင်သွားလို့စိတ်ကတိသွားပြီဆိုအဲ့ကောင်ဘာဖြစ်လဲယူပါယုံဖြစ်သွားပြီသိပြီနော်ယူပါယုံအဲ့တော့ဒီဘက်ကစကုတွာယဟိုဘက်ကယူပါယုံဒီဘက်ကတောတတွာယဟိုဘက်ကကန္တာယုံဒီရှာကဇီဝတွာယဟိုဘက်ကဂန္တာယုံဒီရှာကဇီဝတွာယဟိုဘက်ကဂျာတာယုံကိုကြီးကကာယတွာယဟိုဘက်ကဖောရပါယုံဒီဘက်ကမနောတွာယဟိုဘက်ကဓမ္မယုံ ตุ๊ยะธรรมยุโซดิโลหามยุมันมันนี่เดตลอดเมี้ยๆใต้มาจ้างอูจ้าอูเห็นล่ะไอ้โหยอกอมเนขอนี่อ่ะเดดิเมี้ยเนาะมโนดวายะเนี่ยธรรมยุโซกุขันธ์ธรรมะตะเกชื่อเดดาใบแม้จนว่าดิเมสีนานาชาโกหลุรเปะหลุเมียอูเอ้าสุเสียบะโลติมะเลเมสีเลไม่ไล่คุณน้องเราช่วยตะกงพญาอี้โหอายุปุจิไล่ป้อล่ะเลยมาใส่แท้มา ปอราเบมาปอราธรรมยุมาปอราตีราไม่ตีล่ะมโนอ่ะตีจ้ะเนาะเสียเบมาชื่อเลยတော့ไม่รู้นะกูอ่ะกูตาจิเนาะกูแท้มาไอ้หลูไม่ตวยอูล่ะอะมาตะคายนี่จะสกายนี่ต้องเปล่านี่ตีเลยฮั่นล่ะเอ้อล่ะกูแท้มามโนดวาเนี่ยธรรมยุชื่อดาတော့ตีจ้ะเลยดาတော့ตบบ่าวพี่เนาะตีจ้ะเลย เบเนียมาชื่อเลยหลุเพียแล้วไม่เข้าอูอ้งน้อมมาชื่อล่ะณลงมาชื่อล่ะเพียแล้วไม่ฮ้อแก่บ่าวไอ้တော့อธิกะก็นิตติยาก็อเยไม่จริงอูชื่อจ้องตีบัวอเยจริงดิริยะจะเอาไม่ได้สิทธิ์ไม่ชื่อล่ะตัวชื่อแก่อ่ะชื่อเปียซ้ํามาตัวเสียเปียหลุတော့ไม่เอาไม่เปียหลุไม่เอาหลุเนี่ยไม่ชื่อล่ะกว่าซอชื่อเลยไอ้แต่แม้มโนดวาเนี่ยธรรมยุโซเสียเปียซ้ํามาตัวเปียหลุတော့ไม่เอาสิทธิ์หลุอ่ะไม่ชื่อล่ะ ชื่อเดกูต้วยไล่รู้สิต้วยได้มาพอได้ปုံยี้เนี่ยมันมาพอดาธรรมยุมาพอดาไอ้ล่ะดูไม่ตีปล่ะตีดิตีอ่ะมโนอ่ะตีดิเดี๋ยวเราส่วนเองกูแท้มามโนดวาเนี่ยธรรมยุมชื่อเจ้าเนาะเนเน่ตบอปอกไอ้တော့ဖြစ်စင်เนเน่ရှင်းပြမယ်กูမြင်လို့ရှိရင်ဘယ်လိုမြင်တာတော့ဒီမှာဒီဘက်ကနေသုံးတယ်လဲမနေတော့တင်ထားတယ်ဒီဘက်မှာလေ ตมุรีเนลุขอเลยယောက်จ้าฤไม้มะฤปกโกฤตัตวะฤไตติกาฤชวยฤสิ่งนี่งวยฤอกုံရှိတယ်မှန်လေမှန်တယ်ตมุรีทิศาလဲထိုက်တယ်ဒီဘက်เนကตมุรีเนမျက်လုံးเนလဲဆက်ဆံရောလीဒီမျက်လုံးเนကြဘာပဲကြတော့ပုံရိပ်ပဲကြပါလေအဲ့ဒီပုံရိပ်ကြလीယောက်จ้าလဲမဟုတ်မိန်းမလဲမဟုတ်တော့အဲ့ဒါပရမတ်เนရောက်တာဒီနားမှာเนမကွဲဥရှင်နေကျွန်တော်တို့อ่ะ ဒီတဲ့မျက်လုံးနဲ့ဆက်ဆံလိုက်တာနဲ့မျက်လုံးနဲ့ဝင်လိုက်တာနဲ့ပြောက်သွားပြီကျွန်တော်တို့မျက်လုံးနဲ့မှာကနေယောက်ျားမိန်းမရှိတော့ဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့မှာအခုကနေကမကွဲခဲ့ဘူးအခုမျက်လုံးနဲ့ယောက်တာနဲ့ပဲယောက်တာပရမတ်နဲ့အဲ့ဒီမျက်လုံးနဲ့ကကျွန်မယောက်ျားမိန်းမရှိတာအပြင်မှာယောက်ျားမိန်းမတွေအကုန်ရှိတယ်ဒါကိုဖျားတွေလည်းရှိရရန်တိုင်းလည်းရှိတယ်တန်းကားတွေလည်းရှိတယ်သားတွ
le pung yai ma ja do yau ja le mho bu maim ma le mho do da ko kwe ya me no da ko kwe ai ma paramat ne ya sa ai yo deitana ma blo byo le do mye lung ne ma pung yai ja lai dan ne de byai ne de de mano dwa ya ma le tu a pung yai li ja ba de de mano dwa ya ma le ba li ja le pung yai li ja de ai da ho deitana ga blo upama pe le so do di tipik pin li de pin shi de ne yang ne ya le tho da me ไอ้ chain มาติดไก่หมอมาแห่เลียลานาเมติดไก่หมอมาแห่เลียแหละลานายอไอ้แห่ยึกก็มีบินโกจ่ไม่ตัวหรอกล่ะตะไบนี่จ่
Ai dai be myesi de ma pong yei cha lite ne mano twa ya ma le tu ba le paw twa pong yei li paw twa de da ba me mano twa ya ma pong yei paw be ne ai mano ga ai pong yei ko ti kwin ma ya de bu ba pyu lo le so da ba wa ma le ko myesi ko ko myesi ne byan ji lo ma ya u hla ko myesi ko ko myesi ne byan ji lo ti jin ba lo lo man le thong ji เนี่ยล่ะตบาวะกูอ่ะกูญัติสิกูญัติสิเนี่ยเปลี่ยนจิโลไม่อยากไอ้ไตแมมโนดวนอ่ะมาปုံยิปอไปเนี่ยมโนดวายาตีกวนไม่อยากดิตัวเบ้อติงจิอ่ะตมะยงมองติงจิอ่ะตมะยงมองมาปုံยิเล่ปอมาไอ้ตมะยงกูมโนก็เปลี่ยนพี่อ่ะอายุปลุไล่ได้คันมามโนมาใส่ปอเลยไอ้ใส่ก็ตมะยงมองอ่ะปုံยิกูตีกวนอย่าเลยไอ้ล่ะจินเราเมียนในไอ้คันมาจินเราใส่ก็บลูตีเลยสรุปผิดสินไอ้တော့ เมสิกะเมยงตาเมียนตาตัวไม่ติอยู่ดีมโนอย่างมาสึกก็ติอ่ะเมสิกะเมียนเนี่ยมโนก็ติตัวดาญุล่ะดีมาឧបมานาแท้ไล่ဒီဘက်ကအတန်แท้ไล่နားနဲ့တန်နဲ့တိုက်တယ်အဲ့အတန်ပုံရိပ်တွေဒီမှာကြာတယ်ကြာပြောဒီဖြစ်စင်နိုင်သွားပြီမှာဒီမโนကစိတ်ကတိရတာနားကကြားတယ်မโนကတိဟောရှင်းတော့ဒီလာပြီအဲ့ဒီတိုင်းပဲနှာခေါင်းကအနံ့ရမယ်မโนကတိ ရှာကစားမယ်မနောကအသိကိုကထိပဲမနောကအသိနည်းနည်းရပါမျက်စိနာနာရှာကုန်မှာတော့ဒီအပြင်ကအကွင်းနဲ့အားလုံးကတွေးပြီဆိုရင်အဲ့ဒီအပြင်ကမလာတော့ဘူးဒီမနောကနေဓမ္မယုံမောတင်းတင်တွေးတာဒီအပြင်ကောင်မလာတော့ဘူးဒီမနောနဲ့ဓမ္မယုံမှာပဲလာတော့တယ်အဲ့ဒါတွေးတာလို့ခေါ်တယ်ကိုတွေးရင်အဲ့မနောနဲ့ဓမ္မယုံမှာမှတ်တာဘယ်မှာရှိလဲတော့ကိုကကိုသာဆင်ခြင်ကြီးကျွန်တော်လက်ပြလို့မရ ရှိတာတော့သိကြတယ်ကိုယ့်ကိုတွေးကြည့်ဟုတ်မလားအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကမျက်စိကမြင်ယုံနေမြင်တာသူကမသိဘူးဘယ်ရသိတာမနောကသိတာဟုတ်လားရပြီနော်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒါလေးနည်းနည်းရှင်းပြအောင်မယ်ဒီမှာမျက်စိရဲ့ကိုဒီဘက်ကဒီမှာပုပ်ပို့တက်သွားတယ်တကယ်ရှိတယ်ယောက်ျားမိန်းမတွေတကယ်ရှိတယ် ဒီပေါ်ကျတော့ဘာပဲကျတော့ပုံရိပ်ပဲကျတယ်။ဘာနဲ့တူလဲဆိုခုခေတ်ကရှင်းရတာလို့မလွယ်သေးဘူး။ခုကကျွန်တော်ကကင်မရာတွေပေါ်နေတာ။ဒါကင်မရာနဲ့တူတယ်။ဒီကင်မရာနဲ့ဘယ်ပေါ်တင်လဲဖလင်းပေါ်တင်လိုက်တယ်။ဖလင်းကကြည့်လို့မရသေးဘူး။ပိတ်ကားပေါ်တင်ရတယ်။ပိတ်ကားပေါ်ပုံရိပ်ပေါ်မှာဒီကပြန်ပြီးတော့တိရတာ။အတူတူပဲဖြစ်စင်ကကျွန်တော်တို့မှာ။ဟုတ်လား။ဖြစ်စင်ကဒီတိုင်းပ
ตีอ่ะไอ้มันเนเนเซ็นซ่าเลยจนว่าเมษิยะลิอเส้นเนี่ยเวเสสันเนี่ยเมษิยะอตันเนี่ยเสสันล่ะฮะนาก็อตันเนี่ยเวเสสันเนี่ยยาตันเนี่ยเสสันล่ะตัวอติญาฤทธิ์เนาะปรมัตต์ส่วนไอ้อติญาตีอ่ะเมษิยะอเส้นเนี่ยเวนาก็อตันนักข้องอ่ะเนี่ยชาก็กูอ่ะอติ มโนตวาระธรรมายุเนี่ยเวเสสันธรรมดามโนอ่ะตีไปဆိုเบ้บวชไปติอ่ะธรรมายุบวชไปติโลยาเนี่ยเนี่ยตบบอกล่ะดิเพียงหาติโลไม่เอาอ้าวจนเราอ่ะอู้มโนมาสိတ်ผิดแต่ด้วยสိတ်ก็บ่าวเว้ติอ่ะธรรมายุบวชอายุปုံยิเลยเว้ติอ่ะแต่ว่าจนเราอู้มีไล่เลยส่วนอายุปုံยิโลขึ้นน่ะล่ะตะแกดูดิไม่มาดิโลขึ้นน่ะล่ะเอ้อเปยตนาเว้ ดาเววิปัตตนาไอ้ดาตีတော့วิปัตตนาไถ่ดาเวหละอายุโหอายุโหลตีเยหันดาဖြစ်ดาดาเวหละดีปะคุกกูเสียတော့พระอิศิบาเรดายังโกမြို့มาบาดีมาแลอควยเลดิเวบาเรนิสสเสียတော့พระอิศิโซပြောเสียတော့ยะกะเสียแล้ววาทนาบาเรอายุโหติมะกัดญิลุอิตันเตยาเรอายุโหอายุโหลเลตีတော့ตัวไม่ซวยတော့ ကျွန်တော်တို့အခုအာယုံကိုအာယုံလို့မသိဘူးလေဟုတ်လားဥပမာလေးပြောပြမယ်ဒီခေတ်ကလွယ်တယ်ရုပ်ရှင်ပိတ်ကားတွေပေါ်မှာတီဗီဖန်သားပြင်ပေါ်မှာဘာတွေပဲရှိတာပုံရိပ်တွေပဲရှိတာကျင်းဟုတ်လားကျွန်တော်တို့ကတခါကျအဲ့ဒီထက်လေဟမ်ဇော်လေးဝင်သွားပြီဘယ်ဘာတွေထင်တာယောက်ျားတွေမိန်းမတွေကိုရီးယားတွေတောင်ဖြစ်ကုန်ကြတယ် TV ပေါ်မှာကိုယ်အိနေတာ TV ပေါ်မှာဗမာတောင်မဟုတ်ဘယ်ရရကိုရီးယားတောင်ရောက်သွားတယ်မှန်လားဟင်လားအဲ့ဒီတိုင်းပဲ
cenderu di poma cara, no pomi pecara. Tapi macam cenderu seimali, seine tu bayi pala tu. Ubaran ni pala lah yole. Ubaran lekat tu ayo, jauh jari mengarai kumienna alui pihatana. TV panah bimo, pegang bimo hari aja no tegel duri pihatara. Palu tu, cudu aite ayo zoga tu. Ubaran lekat tu lah. Ubaran lekat tu ayo tegel jauh jari mengarai kau ni pihat guna. Ada cudu. Dia ni doa dari pihja, masih saya mah amlu amyari pihja dia gumpo guna bo, faham sih dulu? Ubaran bah dulu, cina oleh aku ni, tegaya mati mula, ubaran bah dulu, di mana abah ne bersesan, temaju ne ber, mana, abah ne bantu bersesan, nyasih asinen, na, danen, na, yadan dalam bersesan, asinen le, tu ati jasi, tu ane tu pihja tu, mana ale? Demaju ne bersesan ne, jadi nawa, hu demaju mah pora tu ayung lu, mati u, ubaran le bawa tu, balut juga, deke, pogo tetua dra wetu pinjel lu, tiga na, hu jadi nawa tiga alu tiga, elok jadi nawa, ubaran na atuh dia lu, nyansam hidat, kalau ubaran na atuh dia tu pinjel permati ada, nenek tiga lah, no, jadi nawa, ah, jauh jari memang itu aja, pinjel lah permal lah, ah siapa, jauh jari memang sudah. Pinya boh, di laut ada tiba deh. Kaya mem pinya ke, pinya siapa lah, tuan siapa lah. Saya jauh jauh memang itu, pinya siapa boleh cegu, oh, tu pinya ke bayang lah, bayang ni lah. Pinya so, pinya masih di India ni boh, di Temaju mau mah pinya dia, siapa, mana? Jauh sih pegawai boh mali, aje pesi dah, heh. Kuat dia ni ada luemu, ama dia nana lain, kuat balu dah. Ayah tu kuat pinya, di bagani. Eh, dah ini di demaju mampor eh, ayam pun jadi di menua ni, bahu bagus lah biar pinjian lah. Ada orang pinjat dia demaju memasih lah. Bi demat ini nanti dulu di alam tiri, jauh di, sedih di, sedih di, pinjat di, nebanya baru demaju thayat dia hari. Tiada orang pinjat kat demaju, pinjai awak siapa yang jari memari, pinjat di, buat pinjat di, mau bu, eh dari ni, cina masih awal ni, seni alam jenis puna, cina masih seni sesana. Jenama biasa itu apa belalah, alam asin ni belalah. Akong tiket pengpeng yang mau jaga tu, aiman luri thay ni jenama biasa memihau. Jenama biasa jauh jauh memari ni bama sesanglu memihau tu siapa neng asin ni be sesanglu ya lah. Kau tipe apa ni jadul je? Tapi aiman dah aiman spotlight kau tholai. Jenama biasa tholu jenama bama memihau. Kau bega luo tholai mah aiman luo ni light reflection. Lihat piama jenama biasa memihau lah. Dalam lo jenama biasa lama lih. Simbol lensa simbol, kepala air nebel sesane. Jauh jauh bagaimana? Masalah mu, kita nak umi asli apa pun. Jauh jauh bagaimana pun ini deh sesane dia. Air dia apa lo? Ubaran yang, air pungi lipung, bagaimana? Air pungi pungi, jauh jauh kau lu dia ni buat jenama pinjat. Air pinjat kau jenama dek eh, ini dia. Jenama lo simbol berusuhan ni, tidak. Ubaran, ubaran ni air pungi kau jauh jauh tu jenama jauh jauh luar. Ayi pungi gua mema tu, mema lo, ha? Pegai gua mampol le, ayi je gua luemu tu le, ha? Luemu pih gua, ha? Jono, alori, si ni lah, pinya ni lah, jono. Hello, pinya gak pema tak dah? Dema yo mama si lah, pema kali, upaya lalu je, jono mian siu, si ni bela lah. Jauh jauh mema ni, malalu miau. Nasi lah, pabel lalu jala. Atau mema lalu jala, pe jauh jauh mema malalu miau. Di jono mian si na nasi aku na sesen ni ada, baru permadi. Ayo pemali, cina pernah lalu mesti, balu tu, cina wajah tenar ubaran, phone ni lu, di mana ubaran lu dah jual, tuah tuh ye mu, tuh tema, ni awak sih le, ukuran yang dudia ukur dah, wajah ni tenar, ah, wah siapa ini awak tuah berdua mu agong lolo ya lah, cile ya lah ubaran, hala, cina luah, jujur tenar muda, cina biasa yang ni tu, ubaran seni yang ni, suara seni yang ni, terus dalam lu percaya kene aku. Dalam lo tiada lo bicara lo mianto, percaya tu lo kena, balu lo. Soalnya sen, yang ni bi, jenama ubah dan ni sen yang ni. Dalam lo ubah dan wo, cuka mana jenama lo? Soalnya sen yang ni, no? Ayo jenama di mana? Hala, hu jenama lo piatan api ni dah ga. Ubah dan lo subina bapa lo, wajah tena ubah dan. Ayo kau masih lo sih, piaya hand ada mana? Ayo wajah tena ubah dan lecunya yo, ayung ayung lo, tidur lah, dah be. Eh, orang ubah dengan lalu dia soal balu orang orang soal, eh, wajah dengan ubah dengan apa? Cuma, wajah dengan ubah dengan apa? Cukup jadah. Di wajah dengan ubah saya, dia jadi mana saya jangan cium, masih.
Di awisa dana ubah dani wen ilu alali, be wibat dana mema wen lu meyau. Di menor dua ma mahatun lai le suro. Mekin ngaba suro wibat dana nyen. Tuin lai deka jale tu awisa dana ubah dana nilu ya dila. Meyau tu ai nama. Tiga kaya we jenawa luar oma. Elu luar ma wibat dana ya. Hala jenawa wibat dana nalo tuin lai deka ma ai kong chou dua ma. Nalung tuin mang lu jen. Awisa dana ubah dana ชุบตัวมาจนว่ามาชุบเตื้อซะจนเอาหลุดนี่มันแม่นได้รู้เว้ยถ้าไปได้นี่ได้ตัดตีล่ะเลยนะไอ้เราจนเอาเปล่าๆเอาเองไอ้เราที่เล็ดตุ้ยมาป่ะเนาะที่ธรรมยงนี่อ่ะบาเน่ตู่เลยสรแล้วจนเราจี้เด้แม่นเน่ตู่เด้บาเน่ตู่เด้จนเราจี้เด้แม่นเน่ตู่เด้เนาะอ่ะมาแม่นชื่อมายောက်จ้าตัวเลยแม่นเน่โหจนเราบ้าทีเนี่ยยောက်จ้าหลุดทีเลย แม่งมาตั้วจะไล่แม่นชื่อยังแม่นเนี่ยบาลุติเนี่ยแม่งมาหลุดมาลงงาผิดเนี่ยปูยောက်จ้าแม่งมาเลยบ่ดอกงาผิดนี่ล่ะเว้ยกูเนาะนะอะมาแม่นเนี่ยมายောက်จ้าแล้วสิล่ะแม่งมาแล้วสิล่ะอ้าเอลุตีบ่เยี้ยจีดากูอ่ะจนแม่นเนี่ยเอาบาลุน่ะยောက်จ้าแม่งมาเลยตั้วลุเนี่ยจนยีเสียเปล่าแต่แม่งแม่นจริงๆได้ไม่จริงเนี่ยโหแม่นไม่ตั้วแม่งคุยได้กองมาขอตั้ว ควยลิไปตาแม่นแม่นมาตูยอควยบ่มเลยล่ะบ่เนี่ยดีอเปียมาတော့မတူควยอ่ะควยလူอ่ะလူဒီตมุรีเนี่ยมาเลยปรมาไม่ตูแม่นเนี่ยมาไอ้ควยเนี่ยလူตูล่ะฮะเห็นล่ะเห็นล่ะเลยก็ได้เห็นล่ะเห็นล่ะเห็นล่ะดาเวปรมัตต์กูไอ้หลุเมียนมั้ยปรมัตต์กูไอ้หลุเมียนมั้ยฮะ ตัวเดียวล่ะแค่น่ะตัวคุยเนี่ยดูอารมณ์มาโหแม่นแน่จ้ะเหรอเอ๊ะทีนี้เลยပြောเลยตัวตบเป้าอยู่แม่นแน่มาตัวกูไม่ดูรอดไม่เอาแม่นแน่จ้ะเหรอเยิกจีเว้ยเลยหุล่ะคุณน่ะว่าပြောบีแม่นชื่ออ่ะยောက်จ้าสอแม่นแน่มาจ้ะยောက်จ้าหมดดอกดิแม่นชื่อมาแม่งแม่งจะมีแม่นแน่มาแม่งมาบาดิว่าเยิกจีเว้ยเลยนักลูกอ่ะเยิกก็ไม่ดูล่ะแม่งคุยเล่นไปตัวกว่าแม่นจี้แม่นแน่มาแม่งคุยเนี่ยแม่งดูล่ะสอตัวเปล่าแค่
Paramat tu elu minaya. Nyalah. Cina lu amat dulu je nak. Balut tu. Cina aku barang siapa? Mana ada lu dah kui. Nyalah. Mana mah lu sih lah. Kui lah sih lah. Ayuh me tebo be. Wibat nak dah tebo siu tebo siu tu lah. Di demah ayuh malah elu webo lah. Cina biasa lihat milik. Macam ni le, hala, kau ni tetap joshi mana le dua lagi, ha, mana mila dua lagi, kui dua lagi, dua lah, ni lah, aku mah dua lagi lah, ayo lu berdiri ni, hello berdiri ni, jangan lu cai dah macai dah, siapa kau mula, lawa dah tadi siapa ni mula, tiada ni, mampai mula. Tipe dah be, wibad naza dah be. Di lo nama lo jenar lo leni dah. Di lo nama lo belalu nello nello ya maru. Tama tingkap apa malu dah bene. Ayong ibe, dah be li. No ayong lo di lah. Dan lo siaroh ya ayong lo ti dua lo jadi ayam eh lo biola. No, eh lo hobi. Eh ya li tu kubiob ya. Di mana si anak-anak tahu? Lu ada di permata si anak jenama tahu dalam siapa boh permata, kala tersati bu, permata tersati bu jadi tahu dalam siapa, tahu dalam siapa itu adalah dayti, jauh dayti, jauh sebab balai itu jadi canggung tiang. Di si anak-anak tahu dalam siapa, si pungnaga tiang halup siapa, si pungnaga si anak-anak tiang halup siapa, berkhodar, mansi khodar, mansi khodar si anak mansi jika ini. Jika no, si anak nak bawa mana mah bawa ibu, kalau si anak nak ada mana mah bawa dek bawa ibu ada, mana aje lah, mana lah ada tu, mana lah lumba, mau buat anak nak di dia ada si dia ada nak kuku apa si buat, nak kuku apa si dia dia anak nak tu mana ya anak nak mau buat, mana ya anak nak tu dia ha anak nak mau doa buat, kalau mana ya ha tu mau buat, tu mau buat jadi lupa lagi no, mana ya ngah mau buat no, tu ngah mau buat. Ngah mau lu sih, mana ni ha? Turu balai, turu balai mau gue, tu ne cusu ber,
ตุรวะแลบ่ขึ้นไหนเนาะเลยตูเนี่ยชุซุตุนี่ล่ะฮะไอ้อะไรซะเนี่ยแม่เนี่ยหางาแลบ่ฮู้ตุรวะแลบ่ฮู้ซะบ่าแลกว่าเลยกว่าปาลมีชินนี่แม่ชื่อมาแยกแต่เจ้าจองแม่เนี่ยมาอโจเรียเลยตะคูโปล่ะล่ะงาแลบ่ฮู้ตุแลบ่ฮู้อโจอโจงาตุรวะซุเดฐิกะไปมาล่ะอโจอโจโลติไล่ตันเนี่ยอัตตะไม่เปียวล่ะอนัตตะเปียวเปียวตัวล่ะเดฐิเปียวตัวล่ะต้อได้บ่เปียวตัวล่ะเปีย ဟုတ်လားကျွန်တော်ကလည်းပြောတယ်ဟေးခုခေတ်မှာလေသူကမှန်နေရပေါ့လိုက်တယ်အဲ့ခုနောက်မှန်တားရှာတာသူကမှန်ကရှာတော့ဗာလီလိုကလည်းရေအကြည့်လေးတွေလေခွက်လေးတွေကိုရေလေးအကြည့်ခံအဲ့ဒီရေထဲမှာကိုမျက်နှာရေလေးအကြည့်ကြည့်ပြီးတော့လေအဲ့လိုတင်တရားဟောခဲ့ရတာဥပမာပေးခဲ့ရတာဒီခေတ်မှာတော့မှန်နေရအိမ်တိုင်းရှိနေပါပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောတာအဲ့လိုဆိုရင်ဟုတ်တို့ဟုတ်ပြီအဲ့လိုမှန်နေတဲ့တ
kau fancy mali. Di mana orang ada mayung supaya di pung ni mian kat hendu. Fancy dah di luar ni nalom tu ini dia jatuh laut. Heh, hala. Fancy dah na di luar nalom tu ini ada mesologi. Hala, tu deh sih dia buat doroli. Tu apa fancy ni? Dia beliau doa mesti tahu. Kau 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 ayuh deh sih agak abe. Ubaran ya. Kau bilang malay kau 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 jiara. Hala ayuh ten lah jiara supaya pula mah pula tu elur ibu kau lah. No. Ada jenama jodoh ni. Di asyik anak-anak tu, asyik puna bahagian lain dalam tu. Di mana orang ni, demayu mudahnya, mana? Ni lah. Eh, dalih tu, di upama, mana upama ni? Tengah lain dah. Alu ti dua alu sih. Mereka ni le jang juri, joga bi. Kule, eh mana mah pora ngale mabu, turwa le mabu, balai le jang juri. Kaya ni no. Di mana cik ni alu nenek liru, mian me. Nenek huap jujur jujur me, nahlah mu ane je nenek me, tapi me dia lihat biang biang biar naik ni pon, not pih pih tu boh bau lama ba, dah mungkin lagi dah me nenek wibadna dah mungkin upah malih biar, uma, hala di uma jenar lu uma usai mungkin si dia tuat, mana dia lelar eh, huni dia lelar eh, kan itu koma tu malam, no usai mungkin ya malam, malam lagi jenar konglang lagi lah yo. Ha, usai wen thay ni jago, usai wen ni malabala, no malabala lagi. Eh, raga jen ni dia usai wen ni lah ni lo, cina ti. Kan ni leh cila ya usai wen ni malabala lagi. Eh, raga cina lo temuri ni lo elu dia. Tapi macam cina, aima usai wen suau temaju mau leh ayo, piu lah ya, macam piu wen apa tu? Usai wen ni malabala tu cina mati u, no tahu apa la? Ai usai mau mesir dia, jenar demayu mau malai. Usai mau lembu ayu, pula itu. Usai wni melawan lah, so apa mau bodoh lah. Demayu mau bodoh abis. Nila, aku luri ali. Usai wni melawan lah, so ai ayu bodoh lembut itu. Tiga usai wni melawan lah, so itu dua tadi. Atekan ayu dua tadi. Menengok jenar tadi. Nak kau tulis ni, dia ayu dua aja. Mau nane ada nane versi sana. Luri, alu permen di mohon aku. Ku Kenia ni nene neto awi di demayung pide dua. Usai wengi melawalah tu, jono pemau ayung pide. Demayung mau usai wengi ayung ting lai ada. Ting lai mah ay ayung liya usai wengi mesiba lah tu, jono ti dua lah. Aku luriya elu mesti usai wengi melawalah tu. Dekai di tekan ayu tu melawu lu ti lah. Madurau no. Wibat naya ay tek ayu tu tu asyuk ni lu dia meja. Ya bi no. Hobi. Eh, soalnya cina usai yang wenyi ya, melaba lah tu. Cina demayu mama, poh mado la. Eh, usai mana demayu mama poh red tu eh. Cina la, kuna la tenar la di eh. Eh, demayu mama poh red la, kuna demayu mama, mama poh tu turu bala, ayong la. Kuna aku cina ti lagi dah usai wenyi melaba lah tu. Tiga usai wenyi la, cina ayong la. Ayong, usai wenyi la, cina nampak bater red turu bala. Hu, cina ti lagi dah. Turubahu tidaklah, ayungu tidaklah. Tidak ino, hobi. Ada turubah itu kurang nenep juga hari. Namun yang tu ibu je ni ali. Turubah siapa? Beka ngati na ngap juga. Amali, hubibat na lalu nali. Aiy ngak itu main ngati ya atau ni apa ni dah? Ngap jauh ni lalu jam. Duri ya, senja yang me di tain senja. Tapi apa seno? Di tain senja.
ကိုစိတ်ကတီးလို့ရှိရင်ခုနကဥစိန်ဝင်းကြီးမရှိပါလားဆိုတာသူကဓမ္မယုံမောင်းကိုတင်လိုက်ရတာဒီဥစိန်ဝင်းကနော်မတင်မရှိမတင်မဲနဲ့သူသူ့ကိုပြောလို့မရဘူးအဲ့ဒါမဲ့ကိုကိုကိုလေငါဆိုတာဘယ်လိုသိလဲဒါကြီးကိုကိုကိုငါလို့တည်ရဘယ်လိုသိရမနှောကတည်တာကိုကိုကိုငါလို့တည်ရဘယ်လိုသိရမနှောကတည်တာအဲ့မနှောဘယ်လိုသိလဲဒါကြီးဒီကိုကိုကိုအာယုံလေးလှမ်းပြလိုက်ရတာကိုကိုကိုအာယုံပြော ကနေ့ငါတော့ကျမ်းမာနေလို့လာနိုင်သေးတယ်ဆိုတာကနေ့ငါလာနိုင်နေဆိုတာသူကကိုကိုအာယုံပြူတာမဟုတ်လားနည်းနည်းသဘောပေါက်ဘူးလားအာယုံကိုကိုကိုအာယုံမပြူဘဲနဲ့ငါကြီးကကိုထက်ပေါ်လို့ရလားမရပါဘူးနည်းနည်းတော့ခက်တယ်နော်တေးချာစဉ်းစားရတယ်တေးချာစဉ်းစားရတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ငါလားအာယုံလားအာယုံပါဘူးဒါပြုတ်ပြီတော့တော်တော်ဗန်တထိုင်နေတော့ဖြစ်နေတာအတိတ်ပါမီပါတယ်လူတွေငါလည်းပြုတ်တယ်သူတို့ဘာလည
ตัวโหไล่ตะเนี่ยผิดแต่ดูดีลูกนี่ดิหลอกเตชะอะเตใส่ပြောတာတော့မှာဟမ်ဘယ်နေ့ဖြစ်မလဲကြည့်အောင်ပါပဲဟမ်ဟဟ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 ဟ
Hello, ma biar benda ngau, biar dengan asyur dia lalu. Tu asyur kan urut kerja lalu dah deh. Asyur di bawah asyur dia bawah ngap sih ni dia. Ngap perlu jauh apa yang mesti kita. Di ngaiu, mana? Kau ngap jauh ni bawah jauh ni. Di hati lo sih ngap jauh deh. Di tanah ni ale, si anak anak ni jauh ni. Di mana letu le, jauh ni. Ayongu, wibat na siwar. Ayah, ayongu, ayongu lo jenama mati lo. Wibat na, mati wujud ni dah. Elo tama dekik siapa? Elo tama tenggabari lo ama. Elo tama tenggabari cuan je. Tama dekik siapa? Tama dekik siapa? Rasulah toda bama siapa? Name lah, jilau tidak boku. Elo pai mainan nanti ya. No? Elo pai mainan ni, tiya me. Wibadana diibadah jenah di nanti semua macam tu. Kalau dah dua kau ni bila jauh ni anggota dorong ni jauh ni mahu. Di hari mati bila tu belum mahu jualan ni. Di pinya dia mahu jualan ni bu. Di belum mati bila. No, ni lah. Aida mah kita nak jual. Hey, suri gong pi aida mah, mian muni pi aida, mian silih mele. Ayong juin, kita mah pom dah lah. Ayong lama juga silih lah. Jangan kau malu, malu, malu. Suri kau pihai dia, mami kamu ni, mami masih ulah. Kau teh macam ayam juma boram bula. Kau teh macam boram ayam lewam bula. Okey. Wen le tua le nak kau mami masih ulah. Ayam mabiu mana bola? Eh, hari hari tanya me, wen le tua le macam tu sura. Tua wen le tua le ayam mabiu bula. Bola mana bula? Biar hidup, mienna nak kau ni lebih ni ya, terma yang ramai tu. Enak, kau di lai dia, ayam wenli tuali dia. Kau apa yang dia? Nak kau ngah wenli tuali mau la, malam malam. Ayuh mai ni je ni, lo di dalam dia ni ada. Bibi, kau paham ada, sih jenis ni jauh begini. Niela, kau di dia, suara kau piang itu, mahamnya muli, wenli tuali nak kau mah mienya sini dia. Kau ayam mabju tu je, kau temaju mah mabu tu je, mana orang mesti umat dah. Wen ni tua ni, ayam ni lekaja, bebo bodoh, temaju mah bodoh lah. Hello, kau ada tak? Kau ada di bela ramah dia ya, abi. Hello, kau ada dia ya, abi. Hello, kau mesti lu dia ni, lu dia ni ada, dah ber. Nenek lo, tu boh bau lagi. Kau wen ni tua ni, mabu dia baca. Maya dah tu, sudah. Tiada jenari mana maya, benar maya nai. Tama thare be, cak. Tiada kau awal ni tu leh, ada tama thapi mana. Wibat nara, mata aku. Ayo, dayti sura balai sura, jom jauh me. Dayti ya be masih le sura, ubat nara masih. Belu si le, daytu parane nene, si le, daytna hobi dah, berapa masih le, ubat nara ma, daytu parane nene. Tony, ubahlah di toda mana objek ini, dayti lab objek ini. Aiy dayti benar si mana? Oh benar si mana mesti benar belalu dua pem le. Oh lah, begini lah. Aiy dok jenaruh ha. Day
ဒိဋ္ဌိရှိလာတဲ့အခါကျဘလို့ဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ခုနကဝင်လို့ပေါ့ရုပ်ရှင်ပိတ်ကန်းတွေတီဗီဖန်သားပြင်တွေပေါ်မှာဘာပဲရှိရပုံရိပ်တွေပဲရှိရကျွန်တော်တို့ဥပါဒံလဲကတ်တော့ဘာဖြစ်လဲအကောင်းတွေဖြစ်သွားအခိုင်အမာတွေဖြစ်သွားအနှစ်သားတွေဖြစ်သွားအမှန်ကကိုယ်တည်းမှာရွှေတကုံဖျားကြီးဆိုတာဟိုမှာတကယ်အခိုင်အမာရှိလားရွှေတွေလည်းရှိတယ်ဟုတ်လားကိုယ်တည်းမှာပေါ်တဲ့အာယုန်လေးကအ
ada alu hijau ni dah. Alu beti wene hijau ni beroma miahu. Kau teh mah mien masih. Cawan day saya mah pori lo tiba. Nisa lo tiba. Eh ayo ni ya. Akai mal eh masih. Ni dah le masih ulo tiba. Nada lo tiba. Nada mah ada yang katina nada. Tuah eh cuma wibat naya nada. Di teh mah jeda le. Di sumia ada tu dua tu sauna tabawa besi dia. Di ayo sura tabogu mah yau tiba. Tepoha ma bale neta mesiga akhaya ma mesiga era ja jama tike wibadana ne patatte anatta lakkhana ai anatta lakkhana ma daiti pyauda ho apie ma tabawa ma shi de chao tong ni chao khe ri tippe ni ya le paroi ti zo awo wa yo ri be eha tabawa tu tabo tu saung ni u la tinaw lo wa hala mampu di tipin lidi nyong lidi tuh dah matuah panen lu soya lah niahu ti mati jadi malah tiba lu lulu ya lah niahu era dia anak dah soleh niahu turu alat tu buat tu masang lah terbawa deh malah sih, emak turu mak kaya mak ni tak sih ni gula sih ni deh terbawa mak, jenar lu demayu nama poraja kaya mak ni tak sih lah, eh jemaah deh hidup juga. Nada ada jika dah leri tipi ni malah leri siapa punya, eh nada mah ada jika tiada nada, akhirnya mah aneta masih usir nada itu mah melu dekik juga, yuyu sumia lah lawan ni tu tu bodu sauna lawan ni mian tu, eh tabawa be si dia, eh dok jenaz siemi, tabawa ni tabawa madu di kaya dua ya ga, tabawa ni sesane, tuah di this way you are mara tu tu tabawa si de pura yi ale tabawa ai tabawa len ne san lo ya de di len ne san lo ya da di di ma tabawa si de di len ne le san lo ya yo di po yot daw ba phit twa tabo phit twa da vipadana tabo so de ayon shu da tabawa shu da mho bu tabawa ma pan ne tu tabo tu saung ni de tabawa ri ya da mae tu a khan ma a nit da si de a khan ma a nit da shin mat da upadan twel lo ya de Akaima anet nama sih uzo ubaran dua lu ya lah. Jono ayong ayong ulung letu, ay ubaran dua lu mian piu tuan. Ubaran le piu tuan, ayah tiaya tuan. Tiaya na rumah ubaran 100% piu tuan. Toda bama ay ubaran 25% piu. Tegaraga mang ada ya kanu piu. Naga mang konesan gaya no. Jangan nama tiaya kanu piu de. Elau tiaya de lu kola. Jangan apa de lu kola elu ti tuan. Ti lu pay main nai nai dia macam jono. Elok tu cuit, tambah awas cuit. Allah tambah le, tambah soalan mesti, tambah awas soalan. Kilo payment caya mesti, no payment caya mesti. Kena orang dekaja tambah awas itu awas cuit. Mama di letih mati dah, itu mara biar itu. Eh tambah awas ibe, eh tambah awas tu tambah tu sahun aku na bahama masai. Kua suara leka suelum ya, biar suara menoa suara. Lema bah ubah nama masih hul, tambah bahula. Masih le tambah awas itu awas cuit. Lo badia mami ya. Ama cua siapa juga, siapa lili cun nak kau mah pujuan le, itu ayat bawa aje mana, nenek itu bawa bau lah, duri bawa nanti kan ada orang ni ada, di luti mungkin mana le tua mesti neng, itu le tua le lili tua le ni bawa mian tu, ada le tua le dalih bawa jenah bawa, bawa jenah bawa le kuat di kan ada orang le, kuja mengaruh wul le video, ini mah siapa pihak itu, siapa pihak di kan bawa nenek ada orang bawa tu, itu bawa mah bau, ha duri ane, dah oh loka wul ni nenek di kan malu bawa dah ni mah berdua. Kurang tu bawa bawa pun, kuah kau ngom aman dia, biar le dia ni, dia kan ada tahun ni ada tu biar dia, faham? Balu tu ada dilu mana dia, dilu sim dia awal itu ramal luar itu, itu balu ada dia kan ada, biar tu dia ada tahun ni ada, jadi nak aku nak bayar, siapa tu cakap lawan ni juga tu ada tu bawa tu sahaja, siapa biar dia, tu awal le tu ada ulah dan ni bawa jia bili, itu tu awal biar jenah bo, biar jenah le kuah ada tahun biar dia bo. Kuja mati kan nata ubi batu bawa pak tuara gugurin jengah ini. Hello hello, ini awak siapa itu? Tikan ubi batu dah loka ubi biola aku. Hello tengen dah, no? Dali biola biola, no? Ayo, tabawa ne, tabole, madu, jono hello lidi, nale, lame. Ayo mah di tema jono,
ကိုရေးထားပါတယ်စာအဖြစ်တော့ဟုတ်လားဒီဒီစာမျက်နှာနည်းနည်းဖတ်ကြည့်ပါကျွန်တော်ဒါအခြေခံသဘောတရားတွေပဲပြောလိုက်ပါတယ်အဲ့တော့စာမျက်နှာကျွန်တော်14မှာပေါ့เนาะမြတ်ဗုဒ္ဓဤဝိပဿနာစာမျက်နှာ14မှာရေးထားပါတယ်ဟုတ်လားစာမျက်နှာ14မှာပါဒီမြတ်ဗုဒ္ဓဤဝိပဿနာထဲမှာရေးထားပါတယ်တဘာဝနဲ့သဘောဆိုတာအဲ့တော့ လောကတွင်တဘာဝတည်သူသဘောသူဆောင်ပြီးအကြောင်းအကျိုးအပြင်တည်ရှိနေတဲ့ဥပမာသစ်ပင်တော်တောင်ရေမြေလေမိတို့သည်တဘာဝတို့ဖြစ်ကြတယ်ပရမတ်အနေဖြင့်လည်းပထဝီတည်သောအဘောဝါရောဤတက်ကြီးလေးပါအဖွဲ့စီတာဖြစ်တယ်သို့တော်တိမှုဖြစ်စဉ်တွင်ထိုးတဘာဝတက်ကြီးလေးပါကိုမျက်စိနာနာရှာကိုဖြင့်တိုက်ရိုက်ဆက်ဆံနိုင်တော်လဲတကယ်တိမှုတွင်မနှောတွင်ဖြစ်သောစိတ်ကတာတိရခြင်းဖြစ်သည်ထို့ကြောင့်မနှောမှတိ
da phile di ma mu di de ke ma di mho ma re da bo pu mu di le de ke pu di mho pu re da bo da phi di so ai a li ne ne shin pya ma le tu ya le pya ya de le he hu phya yin mi ma ne yat da di lo ne mho bu nwe ya di 106 110 law pu ni de he phya yin mi ne ma chao pya de shi ye toa ne ji pu re de ke pu re no chi taw ma de ke pu re no kno le de ke pu re tin na sai ga le hala sai ga le de ke pu re da တကယ်နဲ့တကယ်ပူရမဟုတ်ခြေရောင်းနဲ့ဒီဘက်ကပူတာတဲ့တော့မှန်တယ်ကိုဓမ္မယုံမှာကြာသူကပူတယ်သဘောလေးအဲ့ဒါဘယ်လိုလဲဆိုတော့မိကြီးကြီးတကယ်သွားခဲ့တော့ပူတယ်အဲ့ဒီမိကြီးကြီးကိုမှန်ရှေ့ယူသွားမှန်နဲ့မှာပေါ်တယ်မိကြီးကြီးကတကယ်ပူလားမပူဘူးဖះရဟန်းတာတော့အဲ့လိုသိတာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကလည်းဒီခြေရောင်းမှာတကယ်ပူနဲ့ဒီဘောမှာဓမ္မယုံမှာတကယ်ပူလားမပူဘူးကျွန်တော်ဥပ္
ကျွန်တော်ကလည်းမနာနဲ့မိကြီးကလူတီတော်တော့ကြောက်ကိုမကြောက်ဘူးစိတ်ကိုမပူတော့ဘူးကိုနာပြီးစိတ်မနာတော့ဘူးအဲ့ဒါပြောတာဒေသနာတွေအဲ့လိုကြီးဆိုတာအဲ့တော့ကျွန်တော်လက်တွေ့လက်ပြောကြမယ်ဟာဟာချောကပူလိုက်တာရင်မြင်ကြီးပေါ်သွားပေါ့နော်အောက်ကကြောက်ပြားနေတဲ့ဆိုနေရလည်းဘူးတော့အဲ့ဒီကျွန်တော်လက်တွေ့လက်ပြောကြမယ်ဟာဟာချောကပူလိုက်တာရင်မြင်ကြီးပေါ်သွားပေါ့နော်အောက်ကကြောက်ပြားနေတဲ
ตัวมาตะเกบุเนี่ยปูราติดาธรรมยมโมหาเวติยาล่ะだใบ้ไอ้เฉยมาโหอ่ะเองอ่ะอุยาพาแล้วปี้ล่ะโหอะตันอ่ะได้ဝင်ลาบิธรรมยมโมมาแล้วปอล่ะมโนอ่ะไอ้อะตันแม้ตีรอเลยตัวธรรมยมมาปอล่ะปูราตีได้ล่ะตีจาบิจนเราดามุปูรากะธรรมยมโมหาเวติยาล่ะเอลุดาตีโลชินสิกะมะนาเราสิกะมะปูรากูบุบิสิกะมะปูเมียนล่ะเอลุดิผิดล่ะ ไอ้တော့ช่วยเลยเสียပြောတာမဟုတ်ဘူးအေးဘွားကိုဘောပင်နဲ့ငါစိတ်မမောပါဘူးအမအဲ့လိုပြောရသေးတယ်ဟုတ်လားစိတ်မမောပါဘူးမင်းတို့ကဒါကောင်းကောင်းလေးဒါလေးကိုသဘောပေါက်တယ်ဆိုငါစိတ်မမောပါဘူးကိုတော့မောခြင်းမောတာပေါ့ဒီမှာပြောနေရတာเนาะအဲ့လိုနေလဲလာလို့ရှိရင်တရားကိုနည်းနည်းသဘောစာပေါက်လာလိမ့်မယ်เนาะလက်တွေ့လေးလည်းပြောပြရတာလက်တွေ့တမန်သင်္ကပ္ပဘယ်လိုလုပ်ရလဲဆိုဒီစာပြောတိုင်းမယုံနဲ့
ပေါ့လာမှာပါအလွန်အရေးကြီးရနော်ဖြစ်စဉ်မသိဘဲနဲ့တရားအထုတ်လို့မရဘူးအဲ့ဒါကိုသဘောပေါက်မယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါကြောင့်မို့ဒါလေးဟာဒီတဘာဝနဲ့သဘောလေးပြီးတော့ဒီမှာတဘာဝအနတ္တနဲ့သဘောအနတ္တဆိုခုနကပြောခဲ့ပါပြီအဲ့ဒီမှာခုနကတဘာဝဓာတ်ကြီး၄ပါးမှာလေစလုံးစီရလေးတွေနောက်ကျတယ်လို့၄မှာပါဠိတွေကျန်ခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒါလေးနည်းနည်းဖြည့်ပြီးတော့ဖတ်လိုက်ကြပါပေါ့နော်အ
Oka hari ni nene biar jenam. Tapa awap cipya ni, tapa cipya. Tapa awap cipya di, na ni adan tay saya marga, adan lo di, cipi cipya doa jadi. Lagang tapa awap cipya go, timi naimadi. Tapa cipya di, thodo mau ba. Jabi dole ubaran kapaga, lagang ayong di, mabya doji. Ubaran makapaga, ayong di, cipi cipya doa doja, tho ayong mama swalamu, mabya ba. Jang tai saino na phit paw ywe jang kin di ne chou pyaw twa daw taw phit di da li ya atu li yee tha bi ne alon kaung da pyaw pya me ubaran di chin twa da li ya bae paw ma mu di la da daw so do ubaran kat lai ma no khu chin lo dan ni dan khu di tia bae ko la de min ne chin sain la lo chi ye a ya di ya dhamma yong maw ma paw paw twa de
ตูแลเนี่ยนอกแล้วกัวแล้วจ่อตัวตะมาบ่มาชีได้ล่ะมั่นลูกเว้ยมั่นชื่อย่อไล่ตะตะโพดิมั่นแล้วกินตัวชีได้ล่ะไม่ชีတော့อูเอ้อตะโพดิผิดบิผิดตัวล่ะเนาะเนเน่อะคูดีแท้หาลีเนเน่ชิ้นเปียมาปะทะมาซะอะคูจนเปียวบิยจนตันเนี่ยผิดบิแล้วฉะชิ้นเปียไม่ตัวล่ะอ่าเอ้อหลุดได้ดีดิอ่าชั่วเอ้อผิดเป็ดลงน่ะเอ้อตะบาวะผิดเป็ดเนาะ ตบัวบาเลยซะเลยไอ้เจ้าปาตั้วบีดีอตันก็หูจ้าบีเป็ดตัวสิอ่ะบาดิชอกติมันแล้วไม่รู้เตียสัวฮะปုံนี่แล้วชอกซวยพุ่งนี่ดิฮ้อดานี่แหละฮะไม่ตู้สรอกจนเปล่าด่าดิโตตะมาจงมามาจ้ะรอตบาวะหมดรอตบอผิดตัวเลยไอ้เนี่ยจะเป็ดดีล่ะไม่เป็ดดอกอูเห็นล่ะไม่เป็ดดอกตบาวะรอผิดบีเป็ดไม่ตัวล่ะตบาวะผิดเป็ดตัวชูมันนี่เนี่ยบ้ามากูลุลุไม่เอา อุปาทานอเวสัตนะอุปาทานก็ตบาวะอูบรมตั้วไปแล้วไม่ซวยอูเบยอูตั้วสิล่ะอายุงตบาวกูซวยล่ะดําโลอายุงกูชุอ่ะมั้ยสัวไอ้อเวสัตนะอุปาทานเบยกูตั้วต่อด้วยอายุงกูตั้วต่อด้วยล่ะเนี่ยตะแหนเนาะตบาวปอกล่ะด้วยมาบ่ตูอ่ะดีมโนมาเว้ยสิอ่ะแม้สีหน้าหน้าชากูมาอเวสัตนะอุปาทานฉิล่ะเนเน่ตะพี้ๆตบาวปอกล่ะเลยเนาะตะพี้ๆตบาวตูอ่ะดิอะคู่หน้าเนี่ยจนตันเนี่ยหน้าเนี่ยสัวดีมาเว้ยสิล่ะ ไอ้มาเบอเวสัตนะอุปาทานมามันอยู่ซวยถ่าลุแล้วไม่เอาผิดบิยเป็ดตัวละธรรมะยุ่งยากดีอ่ะชื่อเดตบอเลนี่ตัวเสียเปล่าได้บลูเปล่ามันแล้วไม่ติดหูฮ่าไม่เป็ดดอกตัวตบอปอกล่ะไอ้เราเบผิดเป็ดชูอ่ะมาแล้วสัวแล้วเนเน่ตบอซาเอาล่ะอายุผิดเป็ดกูจี้อ่ะมั้ยตบาวะผิดเป็ดก็တော့บ้ามาลาไม่รู้กูอ่ะจนว่าเลยเสีย นุยดาลีอ่ะเป็ดปิ้วอีดาลีขึ้นละเดอะมาตัวตะบาวะผิดๆได้ปิ้วนะเอ้อล่ะมาชุบเตียกูจนตันนี่ผิดๆเป็ดมาตัวละสิ้นซ้าเสียต้องรู้ล่ะอ๋อเอ้ยอ่ะ 4 ปยัตนาชี้ได้ชีมาปยัตนาโหตุ้ยอย่างชาบีผีชิ้นมาอภิมันถั่วมั้ยปยัตนาไม่ชี้ได้ชีมาจนเราปยัตนาไล่ชาเนี่ยเราตุ้ยบ่มล่ะอะมันเลยจ้าบีเป็ดตัวเลยจ้าบีเป็ดตัวเลยบาปยัตนาชี้เลยเน้นๆเนาะตัวบ่ปอกตัวมาวะจนเราก็ปยัตนาไม่ชี้ได้ชีมาบาตัวชาณีเด้อเอาปยัตนาชาณีเด้อเอ๊ะตะมุรีเนี่ยมาแล้วชี้เลยเมนปยัตนาไม่ชี้ได้ปยัตนาลาชาไม่ได้ซะเนี่ยตัวอะคู่จนเราอ่ะเตียอะทุ่ดอ่ะอะไรเหมียวผิดน
ไอ้อายุนะปัสสะกูละเสร็จไตดิเปียวนี่ล่ะเวตุยัดกูเนี่ยไอ้อายุมันหลุดล่ะชูอะเตจี้ยินปูซื้อเดไอ้หาเปียวลูกกูไม่ปี้ดอกตะคาแล้วไม่กล้าอูนะคาแล้วไม่กล้าอูเปียวไอ้อายุมันหลุดล่ะอ่าเมียนล่ะเนเน่รอตบอบอกล่ะพี่ฮล่ะจนเอาวิปัสสนาไอ้อะไรชูอ่ะมาไอ้တော့ปรมาทุอุปาทานရှင်อุปาทานရှင်มาอย่างเดียวเอาลงมาเอ้ยแล้วจนเอาเต็มไปเด ยินจานันสาธิตวยมาอุบัติรังโหอิญเมียวจิอ่ะเสียไอ้อ่ะบลูจิอ่ะมะล่ะดะอลุเป้ซะเลยยินจานันสาธิตวยมาอุบัติรังโหอิญเมียวจิอย่าบลูจิอ่ะมาแลนเล่หยอดตัวอ๋อแลนมาเล่เอากะแลนนี่ยอแพลตฟอร์มนี่ยอเม็ดปินนี่ยอวินนี่ยอไอ้นี่ยอติปินนี่ยอซุ้งน่ะด้ด่าอ่ะมาจิได้แลนหยอดตัวบ่มาไม่ชื่อกูจ้ายแต่ปั้นลีนี่มาหล่าเนี่ยแหละดิรอ อมลิหล่าไล่ได้ตัวมโนกันเหมี่ยวไม่ตัวล่ะอุบัติน่ะญาติกันมาว่าอุบัติน่ะป่าวอ่ะจันเนี่ยหาดิรออุบัติน่ะแลไม่แกยอใส่แต่บ่มาหมอตัวอุตบ่าวอ่ะผิดบีเป็ดตัวดาเวคนนี้จ๋าเลยไอ้ที่บาล่ะอมลิแลมาตุยกระปั้นเล่ๆหล่าไล่ได้นมละกูใจด่าตะคูบ่ฮล่ะกูใจดิหาลีตะคูตุยไอ้ที่บ่มาล่ะอ่าไอ้มาตอกกัดบีอุบัติน่ะกัดบีดาอาจารย์ซ่าดิสอบเปียวล่ะหน้าเนี่ยแหละดูเว้ อู้คิดจนเอาเยอะไปแล้วเลยอ่ะคุกคิดจะเนี่ยกว่าเฮฮอปได้ไปดูอ่ะเนี่ยมันจะด่าเอาลูกคิดตัวมาตะชินนี่เลยเลยจะพระมาตัวจ้าเลย
มันเอากันเนาะเหมี่ยวตาพี่ยาเมียใหญ่วะซีกันน้องไล่สู้ได้อุบะนั่นน่ะพี่เสียกามะบัวอุบะนั่นจังกายกันวะซีกันมันเอาได้อันนี้ชื่อกุมมีโหมามันเอามาอุบะนั่นจังไล่สู้ได้อะไรไปแล้วชื่อกุมบ่ฮู้ล่ะอุบะนั่นกัดตัวอันนั้นนี่แหละที่ว่ากูใจได้อันนั้นนี่ตัวตบจ๋าเห็นล่ะเจ้าเบเนียเทียนชะเลยตัวเปียวๆล่ะทําไมซ้ายเห็นล่ะ ประมาณนั้นจี้ไล่ได้เลยกูใจได้เห็นกูเห็นไหนดาเว้ยกูอุบะนั่นกระดากูไหนเฮ่ดาเว้ยอุบะนั่นน่ะพี่ซากามะบัวกายกรรมยอมบ่ล่ะปริศาตมันเล่มบ่ล่ะเล่มมันดีล่ะบ่กูเสียดอกอีเตียอีโหนาดาลุพ่นน่ะดอกยิ้ดได้ตัวมาปรุเทศตบบะสะไว้เนี่ยดอกอะมาลุยะฮล่ะกูกูได้ลุได้เล่นี่มาบ่มาบ่ดีฮล่ะอะลุนี่มาดีกูผิดสินนี่กูมาดีกูผิดสินนี่ลุผิดน่ะ เออหุบไปกว่าแม่งเห็นใจได้นี่แหละไหนไปซ้ายซ้ายเลยทมิ้นเนี่ยประเสริฐมาอายเว้ยตัวทมิ้นก็ล้มว่ามันน้อกันไม่ผิดฮะหูหินเนี่ยป่อเลยงานเนี่ยหูหินเนี่ยรออย่างตาเลยจ้ะตัวหินตัวอุบะนั่นกระดาฮะแม่งไอ้ตัวทมิ้นนี่ประเสริฐมาวางเนี่ยวางเนี่ยใส่แท้ไม่พอหรอกบ่อูเด้บ่ล่ะอุบะนั่นมันไม่ใช่อ่ะตัวทมิ้นกูนี่ล่ะดีแท้ว่าทมิ้นนี่วางอยู่เนี่ยทมิ้นเนี่ยปะทะไปมันน้อกันผิดมะล่ะอูยา วิปัสสนาเวทีตัวชูนี่เด้กูรอตะล่ะเอ้ยหลุดจ้อจ่อตัวล่ะชูออกมาดีหน้าเนี่ยแก่น่ะกูขันธ์หูจี้ออกมาตรุอ่ะเดียวมาพยากันตัวเตียอัธุละออกมาเด้ตัวล่ะพยากันจะบ่อุปัตตะมันไม่ชูตมะทาได้จ๋าตัวเอ้ยหลุดเนี่ยพี่นี่จ๋าล่ะกูอ่ะหละตัวโหจะปยัตนาไม่ชูเลยไม่ชูတော့บ่มาไม่ตรุတော့ไม่ตรุတော့ตมะทาได้จ๋าล่ะเอ้ยตบาวะนี่ชูတော့ตมะทาได้จ๋ากูน่ะบ่วินนี่ตั่วเลยไปในบ้องเนี่ยเนี่ยตมะรีတော့ยาบ
ti dui ma. Amali dui de mi ali uba dan ka dan li. Ma sou nau zalan pi ma oh nga dui de doro ba da. Dijo dia atou ni li. Ama atou ni na tua zalan ne ba a doa da bia. Tua tua dui de ma ba ni a. A pi o jima ha nga dia atou ni ba la ya ti go. Amin la. Uba dan ya ko doa da. A dui de ma la uba dan ka doa da. E da li sa mi ang ji ba. Mi ang ji e. Mi ang ai lo shi a shu gan ne a shu nyan shi de. Ai uba dan ka da ban ka da ma uba da. ကိုတမားယုံမှာအိမ်တိပါလာတာဘယ်မှာကက်လာအာယုံမှာကက်လာလားအဲ့လိုမြင်ရမှာသဘောပေါက်လားအာယုံမှာကက်လာလားသူကဒီဥပဒဏ်အာယုံမကက်လို့ရဟိုအပြင်းဟိုက်သွားကက်လို့မရဘူးလူတွေကအပြင်းသွားသွားကြည့်နေတာကိုဒီသေးကမနှောတော့နဲ့တမားယုံကိုတခါမှနှလုံးသွင်းဘူးဒါမှမဟုတ်တရားထုတ်ရင်ဘာလို့မသိလားမျက်စိမေ့ရတာမျက်စိမေ့ရတာဒါပေမဲ့လူတွေကဒီလိုအာယုံကိုဒီလိုနှလုံးသွင်းရအောင်ကောင်မှမသိဘူးမျက်စိသာမိတ်တာတူက เนเน่တော့သဘောပေါက်လားဟောကိုလုတ်တာတည်းအခုမှရှင်းနေရတာဝိပဿနာအားထုတ်နေရဟမ်ဒီဘက်တော့ဒီလောက်ပဲပြောနိုင်တော့မယ်တူပါတယ်ဟမ်အဲ့တော့ဟာလာဒီအာယုံကိုသွားသွားတွေ့တာเนาะသဘောပေါက်တော့ကိုနှစ်သက်တယ်ဆိုပြီးဟုတ်ကျွန်တော်ဝိပဿနာရှိရတာလွယ်သေးတယ်မနဲ့လက်ဖေးဆိုင်ထိုင်နိုင်လဲဆရာဘာတောင်းမလဲငါချိုးကြလေးပေးအမကိုဥပဒံကက်ရဝစီကံထွက်လိုက်တာပြိဿတ်တော့မပါ လေလာအဲ့မှာလေဥပဒဏ်ကက်အမဥပဒဏ်တင်းကက်တော့ဟိုကောင်ဖြောလာတာဖြောတဲ့ကောင်ဖြောနေကြမဟုတ်တော့ကိုကတောက်လိုက်တာဟာငါတောင်းနေကြမဟုတ်ဘူးအာဟဲ့ဟဲ့လာလားငါတောင်းနေကြဒါမျိုးမဟုတ်မင်းဖြောတဲ့ကောင်ဘယ်လိုလုပ်တောင်းဆိုတော့အဲ့အရာသာလေးမှသူဘာဖြစ်လဲဥပဒဏ်ကက်ပြီးတော့ဝစီကန်နဲ့ပြောနေတာအဲ့လိုသူအာယုံကိုကက်နေတယ်လို့သူတောင်းနေကြအရာသာလေးကိုဓမ္မယုံမောတင်လိုက်သေးတယ်ငါတော
ကိုမရဘူးပြင်တာအရှုကန်နေရပြောက်တာကျွန်တော်လက်တွေဆတ်တယ်တခါကျထိုင်းနေတယ်ဘယ်အရှုကမှန်းကိုမသိဘူးအရှုကန်နေကိုပြောက်သွားတာပဲတခါလေးကျတော့အဲ့ဒါကဒီလိုစနစ်တကျအသင်ပဲပြတဲ့အတွက်ဘာအရှုကမှန်းမသိဘူးဖြစ်နေရှုတတ်လို့ရှင်အဲ့လိုအရှုကန်နေပြီပဲအဲ့လိုကတော့မဟုတ်စေတော့ဖေးရမင်းတို့ရေနစ်ပြီးရေပြောက်နေရေလည်းနေကိုပတ်ပတ်မလဲမရေတည်းမဟုတ်ဘူးလားအဲ့ဒါကျွန်တော်ရေမှန်းပြီးတ
အကျန်းသားဖြစ်တဲ့အလတ်စားဖြစ်တဲ့အနုစားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ညံဒီညံနေရအားနေနေလို့သာအကျန်းစားတွေဒါပထမတွေ့ရမှာနောက်ညံနည်းနည်းရင်းလာလဲအလတ်စားတွေတွေ့ရမယ်ညံကောင်းညံပိုကောင်းလာတဲ့အနုစားတွေပဲတွေ့ရတယ်ဥပဒေအနုစားတွေလည်းတွေ့ရဥပဒေအဝိဇ္ဇာကျွန်တော်လည်းမဆိုင်တော့အဲယုံနယ်နဲ့တွေ့ရပွားတော့ပဲသွားခုကျွန်တော်အဲ့ရအောင်တရားတော့ကျွန်တော်သင်ပေးရမှာအဲ့လိုရအောင်အားတော့မသင်လို့မရမသ
dari ajaran beliau jauh di mana itu, siapa lo ni, ajaran beliau, alu pun ni jadi, alu pun ni, seni dia ane ni jadi, seni dia tengah mu ane ni lo, ayo, ni ye, ubah dan kau mengaji, pernah mana tu, ubah dan kau dari beti ya, ubah dan kau dari mana, jauh dari yang teribat yang masih dewu, terus dia mah hukta dengan dia ayo ubah dan kau doa beri tu, eh mah lalu tu kaya, dah tu mibe kaya, lalu tu mah mibe kaya. Pianai lah, semua biasa ni. Pasu, ayam mau kat dah, kat dah tu bahasa dah, betul lah. Dah dah bahasa. Ngah kain ni dah, lom matau, mupiya, kong lah. Amma, ayam tu pun lalu tau, biar dah. Ayam ni mau tu apa lah? Jinu ala ngah kain ni ada umen kong kong lu. Amma jinu ayam tu ala suai dia, ubah dah ni. Suai biar tapi biar, biar ni dah. Amma meja tau biar, ayam tu lalu lah. Ya, ubah dah suai dah. Nila, kuloh ni, ngah ubah dah ni kat dah apa lah, tidak yo. Beri li out dah, tapi mah biar dah. Biar di nawe, biar lagi deh. Beri pala we. Hey, ubah dan lu sasa tidak. Kala, kerja baik apa ini we? Ama jahat alih ulah ubah dan kerana nenek tak teh dah mau, ha? Nila, wajikan nenek down ni dah. Hello, ayam mau ken? Tuan, ayam lu luar maya deh. Baik alih, pi ini. Hei, nenek ni teh dah mau, lu ni dia, nila. Nenek ubah dan lirik maya, ubah malih lirik biar biasa. Nau ni ada kagum jira tuan ma. Ayo, saya deh jaman nasi jai. Macam tu, ubah dan kat nilojen le, ay ubah dan oh mati deh bu, ti lai deh cima, mewang lai deh kajala, ay ubah dan si deh la, ubah dan pipi naga dia mac mata, ubah dan pipi naga dia mac, ti lai deh cima ay ubah dan si deh la, pia doai mata, ubah dan oh ubah dan lo ti lai deh mabrik a oh doai macam sama lalau, hang hang ubah dan dikat ni balah doai, ubah kah balah, ubah dan kah mampir zatik piolu macam sounau. Lalai dah bahasa dia, apa doa dia pilih pun, apa nak kata doa lah tu, siapa? Kena masih dia lah. Eh, apa siapa? Nenek tu bawa bawa lah. Ubat nasi unik siapa? Nenek dia, halu mau mari siapa ni dia mau bu, duri aku mau mari ya, halu itu apa siapa tu je? Eh, teman hari, teman hari ni ubat nahu nama lagi siapa ni dah? No, eh jamah, siapa siapa nak siapa tu? Nah, hello ni, tiga lama, no, ada nafian jaya, tizi di bawah, dah, ini nenek, ay nafian tizi di bawah dua, cikai ni ada diau, diau mesti benda cecik nasi mesti kau yang lomai diau, aku ada penghuma tumbong ni cik dah, cina ya, dia tenjani seni kau, ay tumbong kan, ay tumbong ah, dia tenjani seni ber, nenek tu nenek dia me, mana orang ane, aku ni temai orang di me, nafian mah cecik nasi mesti, wibat naik, dekai hau bawah, wibat naik dekai. Alam ada jauh ni dalam me, sunan siaroh ye tidi le di dalam me, masih siaroh bi mien mien me, cah cah me, nak mereka layar, mien mien me tu jadi mien me ada mahu tu ye ni ya, kau itu jadi nak ubahan, pergi om ni ama, tak ada, aku ada mien mien me tu tu tinggal di ni mana, lihat tu muri ni dia ni mien mien me luar meja aku, buat desain itu ama, pergi lagi ama, mana, ni lah. Nama tu orang bu, buat dia mien-mien ni, waktu tu tinggal di ni mien-mien ni, eh, temuri ni, pilih ni, dah mula tiada meja. Ayo berhenti lah jalan, tetapi taro ya. Ubat na, ti ti soalnya, ti lagi dah sesi, ti dah nausai, sesi nausai kalah ya. Ah, dah songong siapa, dah mula jalan apa je dah. Wei zat na ubat na, jah kulu, meja ubat tuang. Ayo ti tuang, ti dah, no? Tu mogo siapa, sesi pilih nausai, me sesi ni nausai me kudan lah ya. Jenaruh mudah, wajib ada na ubah dan dia cah di dia. Eh, cah itu boleh jadi oh, ngah ubah dan dikata bala, alu mati dah. Jenaruh, nausai blog mereka lah dah. Hala, siaroh iya nausai wajib ada na ubah dan malai tau mereka cecing kalah ya mah. Siaroh iya alu ay mereka lah dia. Cepat lah, jenaruh alu tu jenaruh lah itu hilang lah. Adik hilang aku dek wajib ada na ubah dan si mana mati upaya kau mana? Oh, belalu dia yaro malu. Mati jamnya tu mana dia atuh ni barai tu. Pau dua siaroh biar lo dah, ay mana? Kenal, no? Hello di, ti tua balik me. Ayo, dia ni, pide kajar o. Dahlian, nafian jadi di sini. Nenek liu, kini kenal balik nenek teh tak jinah itu. Nafian jadi periksa tu muka dia. Wibat nara, wenama. Kini di periksa tu muka ku, kenal o, di sini mah tua aku. Periksa tu muka ku, cang culi nenek liu kuat biasa jinah. Alam, cang culi naib tua lama. Nya suap biasa di sini. Ayo, periksa tu muka ku, kenal panen cimano, cang. Jauh ne, cime. Ayo dia leh uhu periksa temu benda pada biyo. Jang, jauh le, nene, biyo piaga lepo. No, di sahun ini nene piang pajiwa. Kutemidari ni. Pajilo dia lo nama le ya silo cint. Dudia apa ini mak aku melu ya.
no dudia bayi ni mah aku melu ya bar. Hello, periksa temu baga. Tercule teror banyak ti biar. Periksa temu baga cina ti thadin ne. Wibadna atau dina periksa temu baga ti thadin ne. Era hosen ini ne bar. Periksa temu baga lagi lama kerja bang. Cepat senet senet cewek siya. Tapi macam cina ruah. Periksa temu baga. Belu kualai le suro. Cina ruah. Temu baga kualai de. Di sisi now say to be namyo khwai lai de she say now say to be namyo khwai lai she say ma to ba ba ma le to win yin nan yu ta la yadana pha ta vedana ta she say now say ma ba ba ma le awaisa tana upadan tinkhaya kan Tapi perisai tu muka di sejap itu mah. Di sejap mah, tau mah? Kau nak wajin apa juga biu? Ubah dan apa jenisnya? Kamu wajah di tunggu. Ubah dan kalai dene. Kagang wajinya menolak ni, pilih dah, no? Aku ah, eh, nenek pun biu, ti nenek pun sejap. Aku di kau ngah, si sega, bema pomer lalu, bema lalu. Di mesi nana, sya koma pomer. Mesi nana, sya koma. Mesi na na lea ko nau sai ka be ma bo raw mano ma di na khu khwe chin na di kaung ho a chang a chu lwe lo shin di be ka kaung a a chu di be ka a chang da le ko ne ne a chi kan ti twa sei chin le ai lo chin naw lo a myin si na na sha ko ma khun naw a a yong ko lak khan lai da di a a yong ko lak khan lai pi lo myin sai paw twa me ai da ko ti da bru ya di ma mano a di ma nau sai ka di ma Naga jahre, menoga tiri. Alahbi kuno wathe dale di ma. Periksa tu mau bawa kue bi. Jono lu, nak kau ngan nene menoga tiri. Siaga sare menoga tiri. Kuat tiri menoga tiri. Dah lalu ma, tiri ya jiluri lama. Hala, ayo. Jono lu aku tiri aga belu di ni leh so. Tiga ni mienai deh so. Dah periksa tu mau bawa nene jira lu. Wenyen nene udah lah jenah pada wena. Abi dema nene so. Mienoshin, hubaga singa yo, dibaga tiga silia nen. Mien bawa pura, yo nen napa, kena ngapa bawa. Jai nen bawa pura, yo nen napa, kena ngapa bawa pura. Tapi macam cina tu aku mien jai, yo nen napa kena ngapa lo tiga. Mesti u, bahsila, wiza, sihir. Wiza sihir, wiza yo nen napa kena ngapa oleh tu apa ne? Mahau dau pobi, pokok tu dua draw itu lo pobi. Ay, luka berdua luka, wiza luka. Pokok tu dua draw itu lo pobi, tenar dua dua le. Ubat dengan soalan le. Tengkar ya ya atau de. Kudu aku tu kani mian dola. Kani le mian, ay kani ya. Cang dia tak bido. Nampuan nampkanal mau beli la. Beli, nampuan nampkanal ya ya. Nampuan nampkanal jadul mesia mienja. Mesia lo nadi mienja nasi ti dua mac. Kena ngapa jom nampu mau bawa la. Pora ban la. Curi apa tu? Ay mienja nasi ti dua mac. Kena ngapa jom nampu pora lo. Wajar dengan ubat dengan kalau yo. Cang dia kani mau beli la. Cang dia lepas jangan. Ayat cang dia ni, nampak nak kan nama mienjan nasi ti dua mac. Kena ngapa jom nampu mau bawa la. Curi dia ni mau beli la. อ๋อจูเดียร์นี่ผมว่าวิจารณ์นะอุบัติเหตุนะวันนั้นอยู่แกนั่นแหละจังเดียร์นี่มันเชื่อว่าแล้วจังจูเลนี่ได้ตันเดียร์ลูกคนแล้วจังจูเลด้าตันเดียร์เอาไปกูจะนั่นว่าวิบัติเหตุนะอาทุเดียร์สุดาคนนั้นว่ามโนมาวิจารณ์นะอุบัติเหตุนี่มาบ้าวมาแม็กเวมแม็กเวมแม็กสุดาที่นี่มาคนนั้นว่าที่เบก้าแม็กเซ็งเวนนะแม็กเซ็งแม็กเซ็งสุดาเชื่อมีเรื่องว่าแม็กเก่งงานว่าจะหัวเดียร์เลยเต็งทาร์ว่าแม็กเก่งงานว่าหูมาร์ด Tak mungkin ngapa lagi dia balik. Tiap mungkin ngapa, benih aku mahu tu. Tiap nasi ni ya, wain mah. Nasi ni ya lewain. Oh itu ni nampak ni cuma dua lah. Cuma dua, jangan macam cuma lah. Jangan cuma yang jual lewat baju dah. Cuma dua lah. Jangan cuma lo jual cuma ni ban. Mungkin ni ban tak apa. Ni ban bau ni lewat mahu. Alu cemil biar semua ini lewat mahu. Jangan cuma lo jual cuma dah ni ban. Jangan pilih lo jual pilih dah tanya. Kuat tanya biar malah tanya siapa yang lo jin lo. Nih bangun lojin itu, mewen. Tanda ya jojin, no, ay nak udah leh ni do. Dahwe dahwe. Tanda ya nih bangun. Periksa temu bapak di mana. Tanda ya nih bangun. Kuca cint bawa bau doma. Nih bangun, kuca cint ya mana? Nih bangun, aku kuca cint ya mana? Hala. Ay do. Di jang, aju. Permainan ni apa ni? Aju dia guna saya lah. Lawi. Mana itu?
ကျောင်းနေလောက်ခဲ့ပြီလားခုကျွန်တော်တို့မြင်ကြနန်းစားတူတူမှာဘာကြီးပေါ်တော့အဲ့ဒါကိုနဲ့ဆိုင်တာမြင်လိုက်ရင်ခဏငါးပါးယုံတဲ့နံပါတ်ပေါ်တယ်ကြားလိုက်ရင်ခဏငါးပါးနှုတ်ပါကိုနဲ့ဆိုင်တာမန်ရှင်းမှာကိုသွားကျင်ကိုမန်ရှင်းမှာရတာတော့ကိုကအားထုတ်ရတာကိုနဲ့ဆိုင်မန်နဲ့မှာကိုကြီးပေါ်ကိုလှုပ်ဆက်လှုပ်လာကိုနဲ့ဆိုင်တာအဲ့ဒီကျူရီယာကိုနဲ့ဆိုင်ခုဒီတိုင်းပ
nalom tu nama. Aku amian angan saya ni lah. Angan angan sesat jarak web cek orang luar ya. Mian lah di luar itu je. Ayo, jono adi, jodia guna saya lah. Panen apa saya lah? Lahwi. Jodia kali mian mi, tengah kali mian mi, siri kali mian mi. Berapa mian siapa mian le? Nau kali, jono jono nak baca nang awal umat ibu. Mian lah, oh tengah lori, ha siri lori tu, tu kat terhari hari macam mana? Lujan tanya nak cium siri macam mana? Bagian ni macam mana? Kudo kan macam mana? Lucah mana nak cakap macam mana? Kau cawang cawang dia kau nasi ni, eh cawang apa kau? Tu nasi saya cawang kau tu cawang kau ni macam mana? Mado dia macam ni, naga, doa apa sih? Eh doa apa buma? Apa buma? Kau ni eh cawang dia kau nasi ni kau buma ber? Oh, siapa ni ni? Nasi ni mewah lagi. Eh mereka apa buma? Nih bang Buddha, cawan aku saya na, kau nalom tu nene bawa mudi video, kau nasi na, hijau ya kau nasi na, elu di tiang ibat na, pai main nene, nene do, tuh paula bawa ibat na tu lah, elu di pai main nene di lah, elu siapa sih nasi perlu tim le, nene biar biar, dah, hala, siapa nasi tu lah, mienna ya, mienna mienna we, mienna mienna mienna, no? Ah, dah agak perlu jauh jauh dah. Memang, alu dia jangan nasi gadi dah. Memang mana tilu ya? Yahu, yahu nale. Sari pengli, mesia dah mina li. Nauka ikai kahwe do selom pon ini ada ibarat dia menawa dia. Nenek, siapa yang ada ibarat naga? Atang ulakkan ulakkan dia menawa beti dia. Hala, dalam lo esensi nasi gadi ni, pemalu dia ni dok kerengah English lo dia ni. Apa lo di mana? Ha, main DOG do tu, na do berjaga lo. Apa menawa kui lo di? Ha, siapa yang nak sebab bibi? Na beroma kui menjauh do ber, na do ber, mana? Na beroma kui lo lumia, do tu DOG do ber. Menawa apa dia? Kui, dia siapa yang nak sebab? Memang lo dengan kui tu, biar siapa yang betul biar naum yang betul kan ni, ala. Eh, kuah di menawa kong tua pasari kong lagi, kong tua mana lah, tua. Ni lah, ala, lu nak menolak aku, mana dah, menolak aku nanti dah. Ni lalu nuna lalu siapa guru tu, ayam gua lekang yang dana riset dari web tu nalu. Ini menolak dah, tu nua jong tu ada lupa. Siapa lupa, ayam saya kong dengar lah. Ayam saya apa malu lalu mian tu aku, jika tu aku kena lalu tu apa, aku dia sumpah dah. Ayam saya mian si nana siapa guru tu, aku lekang yang dana web. Menolak aku sumpah mah. Ayam menolak. Kau nak sign ni, jangan dia ni. Nalung tu main main lu, main mat lu. Nenek dah tu bawa bawa. Kau ni bahan sign ni. Eh, ya tu bawa bawa tu. No, jadi kau itu ada cium ni. No, hala. Ada kena lu ah. Di, hala. Mienai tezo ni. Mienai apa sih? Kalau ngamien apa? Di ubah ni dua sih itu. Lainan suara. Ayo mina oleh ngah ngau salo salo. Ayo mina ngah mina. Hulu pun ada jenak luar bang. In luzu bulu bawa lu. Tua keliru tu kaya na. Jalan tu sepi ngah bi. Tua tua apa ni boleh? Bujang ni. Ah, tu mina. Tiga orang ni. Cawang jo mesi na na siago ma. Cawang jo nata bersih. Bapa malu dah bu. Tua cawang tay sen. Malu bawa dah bu. Cawang kita ni. Masih dah. Tua terbawaan. Dia terbawaan sesen. Hala. Tiga orang ni. Ada di mana mahu sih deh, anda ngah usih deh,
atta ya takhu de nyasi na na sha go ma anatta nga khu atta anatta nga khu shin no atta ga mano ma na ma bru wa nai takhu de ga nga khu go ba pi lo lo nge nai mo lo ma ta to nge de ya nai ga la jino lo akhu ma jino lo a pyan cha ma akhu ma hala jino lo tu ga ngwe ga de ya jino atta nai la la jino bo a so ya la la Pada ngenai ni ya le, tu cile nai ni ya we, tu ngenu a nai ngera. Kulai tu dua, cina mui ni ya di ada kan cina u, nai la la. Aku jemah cina lu pihon lain a umah di kau, hala. Hello pihon lah. Ngaku ada ku mau nai pihon ni cina rumah, hala. Hello pihon ni ya. Ayo, di masa biyo, si se, nausego di perisa temu baju cina di lu temilai. Let tu jaja. Tahu ibarat na aduan di lu berdua ramah. Kalau I sewain ni lu, di lu riba matuahu. ตัวดิโลเวตัวล่ะชิสิทธิ์นอกสิทธิ์เนี่ยตัวล่ะฮล่ะจนเราว่าอะคู่จนเราเปลี่ยนไปงาพยาตัวชิโคอุมาลูกเปิ้นบาลีบ่ล่ะสันนาลีบ่ล่ะสันนาไอ้ชิสิทธิ์บ่ล่ะจนเราว่าไอ้สันนาลีบ่ล่ะโหนอกก็อุปาทานเนี่ยตัวเลยซวยเหรอตัวนอกสิทธิ์ก็ไล่ตัวได้ขนาดเจอชิสิทธิ์นอกสิทธิ์ก็ตามเนี่ยปอนะกูจะมาบ้าบ่ล่ะสันนาดีหาจริงบ่ล่ะปอวินะจนเราอุปาทานเนี่ยกัดตัวไอ้สันนาเตฐิเลยกัดตัวบ่เปียงาผิดตัว
sana borau mati yang wajara pone sana u pogo darwalu piang porare jenuh di tunggu jenuh bane upama pileto tena bane dugledo timnya suafia ledo miang nezi ne dugledo miang di upang itu asite ne pane miang di atoda kai edo tena ku jenuh kemara jenuh bane upama pileto suba glune dugledo tena ga suba glune dugledo. Ai super lu at khu ko twa ma thi lai ne ka ma twa la ka twa lo shin u ba dan jwa twa twa bi min la tana a si de u ba dan ya ba bi la a yong de khu ko twa pyo twa lai da twa lai da ne u ba dan phit twa attachment phit twa u ba dan hou bi a wei sa ba lo le ai tana a si ma chao a ne a kwa ka ba lo da super lu ko pait da le de lai ba phit twa a khu a wei sa da phai lai tana chao da la twa thi la. Aku nak ubi nyari di mana lah, ayuh wajah kena, lo kontainer lah, ayuh wajah kena, lo anu ubi nyari di web ini ada, tempat taro mah kena, aku ayuh wajah, ubi nyari ada, kena na, suka kalau lo bayar pung dah pun lah, ayuh kau tua mah tau ni, kau tau dek lepas je dah, luri ayuh doa jauh bela, huari bedi hari bedu tu ada na tu apa ni, malu ni meja u, jenar jalu, meja u wajah u kena, pung u pun lah. Di wisa sudah punya, tenar aku kau macam, kaya na kawa luda, aku kau pernah macam, tuan matu lagi, tuan dia bukan dah, ya mana, dah, aku elu lihat siapa ni dah, na, elu lihat tu tuh bawa lagi gula, na le, ya, aku rasa na wibat na sudah sudah, di lo lihat sih sih nausih di sih siapa ni dah, elah aku, pernah macam orang tua, orang tua mui lah dia nausih dia, auto pala bi, tiada kain aku pala bi, masih kah zero. Nak kan mereka tak hamam lagi. Aku macam orang hobi kan zero asa. Zero kan di dia yang kan orang Thai ni, nak kan tu am niam buang jilu ni ada. Hobi kan amoya. Di kan agang ni, di kan ane ni. Tapi cuma di kan agang yo, di kan ane yo. Aje cuma di Thai ngom buang Thai lo ya lah. Aje cuma sesi kan nak kan mesin ni sulu ya lah. Si aje cuma jauhnya ni dua dua lah. Aje cuma di hari kah sama lo, beli jauhnya mana dua. Jono aku jauhnya mana dua dah. Di kan ika ni lo mana dua dah. Yang lo baca dah, wajar nak apa? Siapa dah uti tiannya? Wajar dengan apa siapa? Wajar dengan tuan melayu ni, tuan jenaruh hendak melayu ni, jenaruh makan itu ni, tuan temui dia, jenaruh ubah dengan ni sah sah. Ada di tunggu malah kau jamu siapa? Jauh jauh. Jenaruh belum letu dia. Ini stroza ini wanda. Usupa makan resi mewujud mah. Dah lah. Kau itu alu sih. Mena ujung ni bahkan yang awal mati bawa. Ha, tu boleh aja. Mesti dia wajar lo di ujung ni bahkan yang awal tiada barang, wajah. Amma tu alam, lujur benda ni, mi yang lini air, kau lini amma tu ada nalesi ke? Nalesi mana ni? Tu, dulu ni pun siri ni cido ada. Minga mata ada. Ubaran nama saya, ko ubaran kata kau ni yo pasu jalan, mana? Terbaca ada. Ada dalih biasa mah, lelaki nak jadi pelau dari bawah. Wajib kan ni? Ubaran ni dia. Ubaran nama pilih kan nama pilih. Ubaran si mah kan pilih. Wajah ni ada nali, dulu ni cido ada. Kau sedia bahawa macam ni, kau kalai dekau mah, jami.
ဝေပြီးတော့ကျင်းကြငါဒါလေးဝေလိုက်ရင်ကောင်းမှာတော့မဟုတ်ဘူးသူများများဝေသွားမလားဒါကြမ်းရပြီကြမ်းနိုင်မမြင်ဘူးလားသူမြင်ခဲ့တယ်စိတ်ချကြံခဲ့လားဝိဇာတဏနဲ့ဥပဒနဲ့ကွဲတယ်ဒါမှမဟုတ်ဝိဇာတဏတိမ်မွေးတော့ကိုပထမတရားကျင့်တဲ့လူကမသိသေးဘူးဖယ်ဖို့နေတာမြင်းအောင်မမြင်ဘူးပထမဆုံးစတွေ့ရမှာဥပဒနာတွေ့ရမှာဥပဒနာရှိတဲ့လို့ရှင်ကံမြောက်တယ်ဥပဒနာမရှင်ကံဒါလည်းတချို့
menolak macam tu. Siapa kelan ni cakap doa, ini wahai tuan ni, menolak apa macam ni? Tua ubaran kerja si, menolak apa macam ni? Kau mienya si macam tu, kau macam tu. Tua kau miao macam miao leh dulu mati tu. Wibat na air doh, tiada itu yang leh tuan ni jadi jadi paham lah, macam ni. Menolak, cina tiga lila je kerja dulu ya, menolak miao macam miao macam orang mati tu. Lain cakap doa mienya ni, emas sekat ni ada tuan, menolak hoyau ni, ubaran kerja si jau ni. Kau mienya apa macam mienya, menolak apa macam tu. Mienya. Mienya macam apa? Ingat sah, ayat mienya itu bama, macam ni. Tepuk apa? Kau kuti kaji ame, kau buat apa tu? Bayu dia hiji kain lah. Hosen kisen hiji kain lah. Jinsen yang kena ni oh. Nampi aja macam jinsen ada yang bima, no? Elo ni kisen nama kuda nama belusin ni mah. Mesti u, elo aku elo ting kena ni yang sah ting lah. Di teh hiji dah lah. Nampi ni jinsen kongji ni jadi lah. Jangan lupa jinsen lah. Alah, ayo sambil yo, ku cecai nak cecai nak kena tu message di tempat ni, ku di periksa tu mobile ku, ina tu di ada ni, nada, cang, curi ni, ni si ni anak saya ku menor ini, dah di kemal lagi baru, ni nak lebih apa juga, nak kena jalan, cecai nak cecai message, he ku wibat nak belu, lalu tu yang mesuari, di cah tempat mana, ayo di tanya liar lagi wibat nak suah, balai suah lido. จริงๆอะไรสั่นเนาะเน้นๆตะโกป่องดิจนเราลาจุนน่ะบาดิอารมณ์อะไรดิโอ้ตรงแยกจนเราปะเน้นนายมาไม่ใช่บ่ดิอะไรเตียนน่ะดิอติดิดิโลเปียงตัวตัวอิญเนี่ยตรงน่ะตีดาดิโลอติดิเมียแกกูดิโลอติดิตีตัวบาละโลไอ้โลนี่ใส่แท้มาผิดพอตัวเองเลยจนเราอยู่อ่ะจนน่ะบิหัวลาได้เลยดาจูน่ะบิเนี่ยสวาพะก็เลยจีซุเสียจูน่ะบิเนี่ยตีโลตีมาเนี่ยสวาพะเนี่ยอลูรอได้ดิดาอุบัตนาทีละ ข้อเราข้อเราไปที่เราเฉลี่ยมันเส้นโลเชนดูแลน้ำเลยปอยันปอยันนี่แบบตีนะตัวที่เราเน้นๆๆๆทัวร์เรียนไปอ๋อมาตีหูเชนนี่เลยเนาะไอ้โลดีๆคือโอ้เน้นๆๆซาไปแล้วเนาะยิงเราเต็มมาที่เราจะใส่แท้มาอ๋อวิปัสสนาสวดที่ดูบาลาโลดีตีเองก็จะเนาะลาจุนน่ะบาเลยเพราะว่าจะเลยน่ะบาเลยกูมองไปใส่แล้วมามองเราว่าเนาะเอาไปคือประมาณไปมาบ่เนาะที่อะไร แม่ขนาดน้าพี่อ๋อผู้พี่เกเรหารีกูดีจินารีกูมีเมียสวยนุ่ยลูกจ้าบ่าวี